ukukholwa, because eyona nto ibangela uba usindiswe ayikokuba uvume uYesu. Niba ngusindiswe kuba ukholiwe. That's why iBhayibheli ba uthe wakholwa ngenhliziyo then wamvuma ngomlomo, because abanye abantu bayamvuma ngomlomo bengakholwa ngenhliziyo. Ukukholwa ukwanela kuzothiwa handane ngawutyayo uhluthe uthi ayihluthi ngoba ngikho ukutya, which means uyanela le nto uyivileyo kuThixo, which means awuzophinda ukhangele into, uzawuhlala aphi kwanelisile. That's why ukuthi ukholiwe, ikholisiwe. So kufuneka ukholwe enhliziyweni ba hey uThixo uzosilanda uzosikhupha, hayi siyakholwa uzawuyenza uThixo lo nto futhi simthembile. Emveni koko umlimi bangakayenzi, because abanye abantu bayamvuma ngomlomo bengakholwa. Ubabona njani? Babona ngokuthi emveni babemvumile ngomlomo abalandeli ngokwenza le nto bayenze, because njani uthi ukholiwe uphindele ukholwe nguye yiyo ungayenzi le nto ifunayo. Because xa ukholiwe wanele wayisekile ba le nto injalo. So xa uyazi ba le nto injalo funeka ulandele ngemisebenzi yokholo lwakho, because le nto uyikholwayo ikhona into ezayibiza kuwe, because kwabiza kubo baba mabamthembe uThixo uba uzamoyisa uFaro avula amaziko kwaseYibhithe abaphume. So nyani uThixo wabakhupha. So now uThixo wayebasindisile kuFaro ngoba khuphe eYibhithe, but ingxaki yabo bingengofaro yedwa, because sebesiya nje eYibhithe basiwa indlala. Bakunendlala ngexesha kaJoseph babeyokufuna ukutya, which means uFaro ingxaki yabo yesibini. Ingxaki yabo yokuqala yayingabo nezidingo zabo abangakwaziyo bona ngokwabo ukuzifezekisa. That is why baya kuFaro baphela engamakhoboka, kodwa bathe bokhutshwa ebukhobokeni babe bengekasindiswa kububona babo, kwinto abayiyo, kwi-weaknesses zabo, kwitandabuzo zabo, kukoyika kwabo. So that's why kwafuneka uThixo abakhuphe eYibhithe abazise inhlango kwenzela bazokwazana naye uThixo. Xa bezene naye uThixo bangene kwisivumelwano noThixo, bathi bokungena kwisivumelwano noThixo bamenzele indawo yokuhlala uThixo azokuhlala nabo. Bathi xa bemenzele indawo yokuhlala naye nabo uThixo bafundisa inkonzo, because ngexesha bephume eYibhithe abakamkhonzi uThixo, abakayazi inkonzo yokukhonza uThixo. Bazi nje uba uThixo uyakhulula, uyasindisa. Njengabantu abaninzi bayayazi uba uYesu uyasindisa, but abayazi inkonzo, abakwazi umkhonzo uYesu. Ubuze umuntu umkhonza njani uYesu, ngathi hayi mina ndikhonza phakathi kwabantu, ndikhonza restoration. Kodwa mekakuxelela uba ukhonzwa njani uYesu, lo umuntu athi umsindisile uThixo wakhe, wazi igama lecawe yakhe, wazi inkqubo yecawe yakhe. Because uthe wabakhupha enhlango, ubakhuphe eYibhithe, bafike enhlango kwaqala ingxaki zenhlango, kwavela ukubona babo, kwavela intandabuzo, kwavela ukoyika, kwavela ukukhalaza, kwavela ukukhoka. That is why nakuwe ziyavela izinto, because into yesibili uThixo funeka kusindise kuyo nguwe. Because ubangaba akakusindisanga kuwe uThixo, akhona amathuba ba ungaphinde uyele eYibhithe.